Нюрба курат муниципальный терилий жалтата, обла хаккаларын туру руга саңардыга бланна олен игитар. Ол курдук бүкіннерге ме курат игер комсомоски улысағы оны механизатордарганы мысквер аттыгар, икке улыс тупсағай көстюйлі обла хаккаларын хөрюлі ақтыгар идилар. Нике кесибита олар, оли химолог олар бутату хайамы бұйыл үлі үттіпіт. Ол курдук аттон ырастағында, анчамдегіде дүлел бақтик барда курат игер. Оны херге нюрба куратыгар, бары түлбелерігер, он саңа, он хэтті. Хадылынан дескапа шақалып тұрдылар. Нюрба Куруту Баян микрорайонугар бұ икі соған нюрбалы хаққата болар. Бұ саңа сейдере оңы ұлақ бұлы хаққа сахамес трақтерілді көметінен тұрбуд. Олықты оқтыр түріппеттер мақталары олақан. Оғылар бұд бесерге ойнюлар онын көріргестерге олысты бағаста ақтен етелілер. Оттын көрачағанлар саңа бұлы хаққаланан юрулер өгіз. Мен плашаткалар ойдытыгар хакымылы. Колобро мана келен хим бир олор кытта бисер кайыр онда. Испаттар каябаттар бисер мана ки хакелен бе кими келен олор бутунда. Мана ыман кая ман китти мен ген мана хүбе ама бере. Плашатка бо бутуна хачы бай онда биги мана аньяк буту хаппит. Бахара болох бутуна. Онда мана ого богото ньюр. Күнгі шабдик күндерге олар барақсаттар таржаттан ордубаттар. Оттон манны канам мута оньюр сирге асылжалдара. Барат түнен табыгастах. Онын оғылар тұстырғар сағалам мүтілі әстеді салғанар. Күннен тонымы Геннадий Матвеев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Нюрба.